Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pilo, kardom. Arnivang ta nanglitum aphan prekjak abirta nangvanpi asonthotsi, pini lethot sitame nanglitum aphan labangso prekjak abirta nangvanpi labang lapu henlo. Non neli kedo lake Upper Hapjan mate Phurelongso ahavar alongsi dolo. Dhansiri constituency ahavar mate SGB Vophong Timung arong alongsi dolo. Labangso atovar lake rong nerkep sose labangso arong arat atumsi labangso atovar kechelenglo. Si alanglitum pen labangso dak rong nerkep sose arong asar atum sitame do. Lasi alanglitum pen neli ethe thini kechingki aphansi neli bor-iponpo, athema pulotangte labangso atovar arji dingklui pen labangso atovar penang an kehingno arji dinglo. Sitame pini abangke komat abangphusi ning keme pen labangso atovar aphan kerap kepajir ma lapen keklempi ma labangso klardak pen kechini aphansi neli ethe thini rong asar atum pen neli chingki chethanponji aphansi neli non apor enlo. Sorkari gaonbura, lasi la alangli labangso sorkari gaonbura under along bang ko-an arong asar atumsi do ma alangli pen chingki chethanponji aphansi neli non neli apor enlo. Lapen ke labangso atovar arni dingklui pen sitame labangso atovar kehingno lapen kedam kevang kasiksak aphuthak sitame pini abangke komat abangphusi labangso atovar ning keme pen kerap kepajir ma labangso klardak kachini aphansi non neli apor enlo. Lasi kechengsi nangliphan nelitum North East Karbi Live ahin pen nanglitum aphan lapen kadokave aphan sitame neli nanglitum aphan kardom pilo. Lasi nanglitum aphan labangso pini arji dingklui pen labangso kecheleng atovar sitame kesiksak pen ajok sitame pini abangke komat abangphusi ning keme pen nanglitum aphan nangkerap ma labangso klardak pen nangli than pachiniji ma. Kardom, nang neliphan nangkarjupon apot, neli dak Vophong Timung SGB, neli men abangke Doloi Timung. Lasi lalo dak nelitum pini kadokave mekar sarmar mate area isi bangso atovar kacheleng abangphu atum ansi nelitum pini chetonglo. Lasi pini labangso gari hum pen nangerap mate nelitum ladak kedo arat atum aphan nangerap lake Sar Kongkar Teron lapen Sar Songbijit Ingti Kathar lapen nangcherapdun abang Rajen Bey akehai. Alanglitum pensi mane non pini alanglitum pensi nangerap nangpajir-iklo. Lapen labangso atovar nelitum kachelengbom lake nelitum rong sirkep arat do. Rong sirkep arat lake nelitum dak kecheng pen langdamlo pulote Daniel Barla lapen Asot Rongpi lapen Khoya Rongpi lapen nelitum SGB Vophong Timung lapen Baliram Lekthe lo, Mohon Lekthe lo, anpen Jorsing Phangcho lapen Hemari Teron. Lapu-ansi nelitum labangso atovar kacheleng abang lapu-an armusi kacheleng-iklo. Nanglitum la kedamtang mate la election aphranglo pulotangte penang an la vote kelongji aphan penang an rong arat arlo arlo sitame lason arleng kethe atum lason rong arlo sitame kelut dam dol si. Halaso ahut kevang ahut nanglitum aphan lamchak nangchipitikang do ma, nelitum jongsi election hailo ba arpu longlo pute nanglitum arong atovar kenangselam piji pu labangso komatne abangphu nanglitum aphan nangkechechak tekang lapuson do ma? Do, lapuson politics ahin pen langdamlo mate la campaign kevangvang atum abang aphan langdamlo pulote nangkechechak atum ta dopik. Kedamtang Simon Phangcho ta nangchechak arleng hailo lapen lapuson nangthaksi anut anut levang pusita mane campaign atum abangke lapusonsi mane nangchechak abang do-ikpiklo. Lapen kedamtang ladak pilo halo hala, laso non kedamtang election aphrang, MAC election aphrang, Sar Doctor Tuliram Ronghang CM sar amat ta nangchechak-iklo. Lasi labangso kachechak abang non puta nelitum rat aphan nangchepaklang thekthe pinlang. Lasi alanglitum pini Sar Kongkar Teron Songbijit alanglitum nangraplo labangsi. Don non neli along adung thu dothelang. Lasi la Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso BJP government vanglo pu pen ke development pusi alanglitum kadokave sitame klemlo pen penang aredim ke chingthurponlo sitame pini arni anta labangso arong labangke ningkan phokep soselo alangtum labangso arong, la rong nerkep sose arat atum kechiboche sitame pini arni sitame labangso atovar kemesen avelang. Lasi non arong asar anut kaprek dolang, lasi alangli pen ethe thini neli labangso atovar aphuthak alangli pen kechingki kechethanponji aphansi neli bor-iponpo. Lasi nangli labangso atovar non pini abangke alanglitum banghini bangkethom ning keme atum nanglitum labangso atovar nangraplo. Lasi la non kevangji arni sitame labangso atovar ansose kemesenji aphan nangli Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangli kachiningri dunji lapuson do ma? Neli kachiningriji ke lapu henlo, je nelitum ladak polling ta do, Vophong Timung LP School along polling ta do, lapen polling along alanglitum ladak ke nelitum vote isi jokvek nai. Lasi alanglitum kopi apotsi polling along tovar nangbonainedetlo ma, lapen ta kene nelitum atovar avepin. Lasonsi kenelo vecheng veri ahut ta election arui nanglerok tahai. Sitame labangso ahut ta alanglitum tovar nangbonaine det ajok hala polling officer atum lapen te rong asor sitame ladak a-polling along nangkejokji aphan akele akesung dopik. Lasi alanglitum laso polling do apot Tuliram Ronghang sir aphan neli kachiningri dam ke lahenlo, laso atovar abang nangbonai pidap prangnon. Non neli along dothulang, labangso rong nerkep arat atum lake methang Karbi arat atum det kali, kaprek akhei atum sitame labangso rong nerkep arong arat along kedo atum dolo. Lasi alangli pen ethe thini labangso arong atovar kedam kevang arat kopuansi mane kesung katur ma lapu alangli pen neli chingki chethan ponpo. Lasi, আপুনি কি ক'ব, এই ৰাস্তা পদূলি আজিলৈকে বৰ্তমান একো মানে ডেভেলপ হোৱা নাই, এই কথা আপুনি কি ক'ব? আজি আমি ইয়াতে 1965ত বহা মানুহ, আমাৰ আদিবাসী, কাৰ্বি, নেপালী, ইমান দিনৰ বহা, আমাক আজি চৰকাৰে আমাৰ লোকে একো সহায় দিয়া নাই, ৰাস্তা পদূলি দিয়া নাই, একোৱেই দিয়া নাই। Te non abang ke penang an keduk kesung mate kenangji ason an labangso SGB Vophong Timung area arat atum sitame pambo, penang an chepaklanglo. Lasi pini abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, kadokave aphan sitame kurvangthu lapen dome thakme.